Mereka dikatakan khairun nas, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, kerana mereka berpegang kepada ilmu. Tadi jelaskan oleh salah seorang ustaz kita. Kalau ditanya kepada tuan-tuan, ilmu itu apa? Ilmu itu apa ya? Kalau ilmu yang dikatakan agama ini, ma qala Allah wa qala ar-rasul, syekh kita Ibn Qayyim al-Jawzi mengatakan ditambah wa qala as-sahabah. Kalau Imam Syafi'i mengatakan qala Allah wa qala ar-rasul, di asar yang lain wa qala as-sahabah. Jadi yang dikatakan ilmu itu apabila kita mengambil daripada Al-Quran, apabila kita mengambil daripada hadis-hadis yang sahih sahaja, hadis yang sahih sahaja, dan diambil daripada asar sahabat, itu ilmu. Tetapi akhir-akhir ini perpecahan berlaku kerana bila memahami Al-Quran, memahami hadis, memahami asar ini bukan melalui pemahaman para salafus saleh. Mereka memahami melalui antaranya pahaman Mu'tazilah. Dikatakan Mu'tazilah gaya baru. Apa ciri-ciri Mu'tazilah? Aqlani. Menimbang Al-Quran, menimbang hadis, menimbang asar. Tidak akan diterima Al-Quran, tidak diterima hadis, tidak diterima asar, kecuali sesuai dengan akalnya, ataupun sesuai dengan hawa nafsunya, ataupun sesuai dengan ra'yinya. Kalau tidak sesuai dengan akalnya, tidak sesuai dengan hawa nafsunya, tak sesuai dengan ra'yinya, Quran itu sama ada ditolak ataupun diolah. Namanya ditakwil. Ditakwil. Bila ditakwil, macam-macamlah berlaku. Kalau 10 orang Mu'tazilah, 10 pendapat yang ada. 10 pendapat yang ada. Jadi dari antara 10 ni mana yang betul? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya yakin persoalan kami di Malaysia, persoalan kami di Singapura, dan persoalan kita di Indonesia sama, tidak beza. Kembali kepada apa yang tuduhan sekarang. Ada orang yang mengatakan saya tak mau jadi orang salaf kerana saya baca di koran-koran, kata orang Malaysia, di surat kabar, dengar daripada berita media, orang-orang salaf ini teroris. Kalau ada seorang penulis di Malaysia mengatakan Salafi ini Wahabi, Wahabi ini Salafi. Salafi itu Wahabi, Wahabi Salafi. Jadi kalau antum mengatakan antum Salafiyun, mereka katakan ini Wahabiyun. Kalau antum mengatakan Salafiyin, ini Wahabiyin. Tuan-tuan, puan-puan, apakah Wahabi itu Salafi? Apakah Salafi itu Wahabi? Ini yang berbeda. Kerana Wahabi biasanya dikaitkan kepada Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Kalau dikatakan bahawa Islam ini Wahabi juga salah. Kalau kita lihat dalam kamus ataupun kita lihat dalam ensiklopedia. Saya menggunakan bahasa Singapura ya, atau bahasa Indonesia, boleh faham. Kalau tak faham angkat tangan saja, tanya. Wahabiyah, Wahabisme, Wahabism. Isma di dalam kamus dijelaskan satu ideologi tercipta kerana hasil perundingan. Kalau ada mengatakan ada Wahabiyah, kalau benar arti Wahabiyah adalah satu isma hasil perundingan, bila Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah bersama Rasulullah SAW naik ke langit, jumpa Allah di langit ketujuh untuk membincangkan, mewujudkan satu pahaman yang dikatakan Wahabiyah. Kita orang-orang salaf tidak percaya ini cerita khurafat. Jadi tidak ada Wahabiyah. Istilah Wahabiyah tidak ada. Kalau dinasabkan kepada nama Allah, Wahhab, innaka antal Wahhab, yakni agama yang dinasabkan kepada Allah, itu juga di dalam hadis tidak ada. Salaf-salaf kita tidak pernah mengatakan ada satu agama, satu aliran Wahabiyah, tidak ada. Jadi istilah Wahabiyah itu sendiri adalah bid'ah. Tidak ada satu istilah Wahabiyah, tidak ada.
Cuba cari hadis yang sahih. Ada istilah Wahabiyah yang dinasabkan kepada Muhammad Abdul Wahab. Yang jahilnya separuh katanya Ibn Taimiyah itu Wahabi. Kenapa? Kerana Ibn Taimiyah mengajak kepada Salafi. Jadi Salafi, Wahabi, Wahabi, Salafi. Jadi Ibn Taimiyah itu Wahabi katanya. Kalau kita membaca bila tarikh lahirnya Ibn Taimiyah dan bila tarikh lahirnya Muhammad Abdul Wahab, jauh. Tapi jahilnya mereka marah sangat kepada Ibn Taimiyah. Dikatakan Ibn Taimiyah itu Wahabi, Wahabi itu Ibn Taimiyah. Jadi kita katakan bahawa Wahabi bukan Ibn Taimiyah, Ibn Taimiyah bukan Wahabi. Mereka itu adalah Salafi. Ibn Taimiyah rahimahullah adalah seorang Salafi. Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah adalah seorang Salafi. Kerana mengajak kepada manhaj Salafi. Mereka tidak berpecah. Tuan-tuan, kalau ditanya bila timbulnya penggunaan istilah ahli sunnah wal jamaah secara meluas, itu apabila timbul kalangan yang dikatakan ahli bid'ah. Bid'ah yang dimaksudkan di sini adalah bid'ah akidah. Kurang lebih 400 tahun setelah wafatnya Rasulullah SAW, berleluasa timbulnya firqah Mu'tazilah, Khawarij, Jahmiyah dan sebagainya. Jadi untuk membezakan di antara sunnah dan bid'ah, maka dikatakan kami adalah ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau kita katakan kita ahli sunnah wal jamaah, kalau dikembalikan kepada 400 tahun dulu, ahli sunnah wal jamaah adalah orang-orang yang berpegang kepada manhaj salaf. Ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf. Itu yang lebih selamat. Ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf. Jadi kalau mereka mengatakan salaf ini adalah perkara yang baru, perkara yang bid'ah, kita katakan kepada mereka sudah lama, tetapi baru didakwakan, diserukan oleh ustaz-ustaz kita di Indonesia, di Malaysia atau di Singapura. Allah mengatakan di Al-Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu, berpegang teguhlah atau bersatulah. Bihablillah. Ustaz tadi mengatakan bidinillah, bikitabillah, bisunnati rasulillah. Itu semua betul. Jadi bagaimana untuk bersatu, berpegang kepada kitab Allah dan sunnah rasulnya, kalau pahamannya berbeda? Satu memahami cara pahaman Mu'tazilah, satu memahami cara pahaman Qadariyah, satu memahami cara pahaman Sufiyah. Jadi untuk bersatu, berpegang kepada kitab Allah, percayalah, pegang kitab Allah, pahami sebagaimana dipahami oleh salaf-salaf kita. Kerana salaf kita tidak berpecah. Yang berpecah adalah orang-orang yang sudah keluar daripada manhaj salaf, terutama di segi akidahnya. Sehingga lahir orang-orang yang keluar daripada salaf seperti Mu'tazilah, Khawarij, Qadariyah dan seterusnya. Saya pernah membaca satu kitab yang ditulis oleh Shahrastani. Nama kitabnya Milal wan Nihal. Apabila beliau membagikan perpecahan ummah kepada 73, satu ke syurga, 73 ini katakan ahli bid'ah. Siapa ahli bid'ah? Yang tak punya manhaj. Siapa yang tak punya manhaj? Qadariyah, Mu'tazilah, Jahmiyah dan seterusnya. Jadi tuan-tuan, ad-dinun nasihat, agama nasihat untuk menyatukan ummah, pertama sekali adalah pahaman. Bila pahaman berbeda, walaupun satu bumbung, satu rumah, satu keluarga, satu bapa, satu mak, bila pahaman berbeda, dia tidak boleh bersatu. Apalagi satu negara seperti Indonesia, apalagi satu negara seperti Malaysia. Kalau pahamannya berbeda, maka mereka tidak akan bersatu. Saya rasa sampai di sini dulu ucapan saya. Aqulu qauli hadza astaghfiru wa lakum. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta